Ubwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli iginego sori yuko ige y'omwitongo unekoretwa simule na Ndizi TV kubwatira na muno mubagani o Camel Park. Chando ya beire menge nyamusi oyo omoitongo kwa ya teira mange omoitongo amaliga kera lituko omoitongo kwa ya teira mange omoitongo kakire mbereya Ankyomboke buya omoitongo wayaete iramange omoitongo amaliga kera lituko omoitongo wayaete iramange omoitongo gakiremereya Ankyomboke buya Iga minongo tebiga nasenge njonyi mutayimo ketime tini kyanda ayo mwana oyo itomukaya muno kora murigereri osebo no mutana ko moikange orore munako na kwana kwaniga ko na kwana igo ngoterari inkiako inki omwana uri urire ebintu nche omogina nakigwasa kama uri omanyete karati gadakoboria kerogo cyo mucyoyoga yani ayetoroji dori dirinde wajete kontarira gafula ira ukanyora ndo cyo magegara ngikwanyora tengoko Ngwa iwete ngwate tono manyanga chinga kiyekyo yani ngaki tiga bono beke buya beke bono nko beke buya amate chinga kichiria chiribo ni birengereri nasore byarenge ngankyo gukora inkyo kare gukwana igo ne birengereri igo byarenga asoraye igo no rende igakombekera amakosa lakini torante bibuyanga dichibu eline ryoka yakwa bekere tu ni mate rangombori orebo lakini onya no gotera igo kware gotera nyurende ngonye nekisani lakini oyo tali sani omwana oyo konyara ko nagokora koraiga anagokora koraiga inda yane manya kuye mkunuma igo mwana ona beke iwe yogo wa omongida kayo menyete norenze yani obugete nga mukaya goche gochaka gotera chisani yitu agaterire toko bugia makano nebita rero chisani kiabo bakobugi torikora nje ngobekere TV chinza geteiga okonya kara bakunya gokora iga bakunya gokora osenaki oino aro musiki oino aro yorero bono mukaya ganguete amanyingana bono nyoko ngwete anyoko ngwete kwangeresire nabonde ndabase ko bwata nganjerane lakini inyaruke ego ntangasa anyetari intwe ango monyinoria anga hakwera nyagitari igo nabo bono bangeto bomoyo bakagera nkabwena nkarunya gitari nkarunya gitari ayo mugako yo ngane yayo to kuneti ekogetinga oyo no monene urambulira umonginono okoboke kagera akabwena akarunya gitari anya neti besa igo tiakobole taye kwali gutakoni uteba igo mukayo na rutenga mama tingo na gochanda tata ebesa kero mubuko gaigambete tigatomurwe yani umusubati yo manyire kolibe kabono yabe ile sani mune igwate bire esa kogenda rote nyiro yabegete engehero egente kikengeche ti umugako yo kengeche ti
Kengeche tintaro chingo moyo. Karati kanda kuboria. Kengeche kiai. Nyamusi ta konende. Tari nyagita. Akerande ndetacha kontanga. Bono ri. Yakinyata kontanga sayo mwako. Ndocho bano kalense mo yabo. Ya tigango te. Ndocho bano kalense mo yabo. Omwana nyamusi ko lwacha. Omae tonye mbande. Igale goteba ngoyu ata mama nurigie abantu baino bachikomorene. Lakini okorendire buya. Ayo tumugako. Nande onye ndiri ari ngomo. Ari kokani. Waranyi gurende. Karanyi. Obwato munumo. Toko kanyo mugaka ga ukwali. Omuntu oyo bwate mune charani noro. Igo chianga irenga na abalere nyomba ga na akire byaka okondama kakyumo gako mintu okondama gesa korwa kanywamete yani kwanda oyo nyamusi abaliro okondama iga nyamusi pia yo gako mintu twamenyire naye buya pi obogimo buyobo obotoere rubo itongo tukobwatera na nyomba ekero ginjara ekero kyomoigoto inde nyamusi ata gotweta nyamusi ere nkogenda bone ga igaro tari gotacha Omongi no. ya Mongi no. Lote bono gwakinirie bamura ninyaruka yabo ira kwanyero motu muna nago tebi yangire ko tenge kibwa etakari ko tenge kya ko nyako benoka gochaga ase ninti bono mweto motu nyamusi nero komenya onero mwana onendoche nero koleta bachokoroga natuma ona bamura banene iri tinko batuma nonya kende nonya karugo banetere nkaza ayo mugaka numate nganyabuke n'uburaro bundi netaracha umuiseke netaracha numanyete n'umuiseke n'uburaro numanyete n'ababona mukaya ngo kwemu mekabale nyomba mwabo gali nyasaye tutanyore kende nonyepi nyabuko ito arusiko nege kabu acha gotongema gai nga yaro chikocha nege kabu amenyetega omwana ora asoka ensa chine chonsi nasoka muna marabo waigage ndo konyora ngo omwana omanene omoigoreire tairaneti omoiseke nere nkona komwake role sabu ngana Chete con mandi. No, yo digo, calle. Mamá, yo. Mamá, digo que ay no tía, mamá te ganó yo. Tú no agüita en sapo que tú agüito. muy tengo. Ay, Oyón. mamá. Oyo ni mama ko kala basarat ne. Nje. Manje mbonja. Kwanza mwatu sare ili tutolo. Endo. Oh. Ko ko usama ko. Mama te ganó yo. Ndo no mwana bandu. No yo mora. Oyo mol. Nje. Oyo ndarare. Gende. Chukunyo maruga wana mambi. Chita. Chukunyo maruga nyancha mabona mambi. Mama wantu ili tutolo siare kwa nzambe kile Jerusalem mungu na nacho. Oyo tu mama usegenda kaye ntige giga. Nzembi yaje. Ale to ha. Mbatrobi. Muka togendeka. Imoka togendeka. Mama nje. Imoka igoro. Mama. Yani ngambe kyo tene nega turu ko monkones. Mama na gotebi bintu nyanchama ko rice ko gaiga. Lero kwero le binta ko koro mama. Muka. Nyanchama moka gotia inga. Moka gotia. Mama, nzemu na wanja nzemu tinganenje. Gotia. Mama ndakitore simi ya ona ndatoe basoda. To basiri pake chabe. Mopate uya mama Sana ya wajire. Aje mtoto yaye. Oh. Ibera bwa. Ona ndo basara ko fara ndo ni chale. Kana tigana ni chale jo. Boss, try to Togende. Mochani ko moto pati ko maiga. Mama ngoyo ko to pati. Akini chando kira kitokero. Raba no ko nyona bango ko tebi bintu nyanchama ko rice ko gaiga mama. Gracias, ya te voy a
Omo ngino. Omo toyo kwa ile enyaruka yae. Lakini no inyolete ngana bwata abana babere bakare school nonya kerba tumiru nonyo moibori ngo bakoiba. Ache kugambira mukamu murone. Tekoba. Setaka isenaro no tiganda ara botebi mana ki. Abana abwayo ko nabo muchandika nabo isenaro. Bwana koibwa enone simie wo tanga abana bachandika. Igo na umwana ona aroche nere ki aroche kegere tatulise tobo ngo egera amanya koira na gutubwa yega. Lakini naro lirenga iguri getuno kia nyamusi. Na tebire pi gamuna na tebire pi. Na tebire pi eli baba teba nga gusempi polisi eliere yechingu. Buone ga iganya musiere. Ta ko bero pi. Dirorio timanyiti. Aye minche go chiabu nyamusi gano amenyete. Igano akomenya abachukuru batuke bangera likende lidina tumbagire iga. Kwanza tigora. Ina ndo kumira na twani na mama ngana ya bakungwa ya. Ta goja ko tokoi. Ngaro mungu. Wanga tiganya kesi ya. Oye mangana na buate mu ya go salidi tuko. Kwanza naone kaireria teba. Kage tino gari chiribe. Kage Nyambeki. Yani karansi tuli kondoro na mabel. Mama kakino nilagini. Online nero to kubutara to bekariko. Online. Tombirengo kolo online. Bona mani gabu se karansi te kakyo mwana yo ebitamba ebikurubi akabegetu. Tabiro chinga bya chafike. Omoitongo. Kanga na dereva wameweza kufariki wote. Ni ndugu watoka nitoke. Ni ndugu wa mama mmoja na baba mmoja. Egari ye mogeti abantu kurwa senseme ya nakuru cha kisi ni ganyiro basakano na abantu bonsi ni go bakwoyo mone bye kotigoro chinkoma chintinde karanga kurano gumabuaye. Have a CAPE certificate then? By then I was using the Atomite because I had a contract with them. E company ya berege korosia moyo ni go banyaro chinga kichinko ngwaso konyara kwera maiga yoge kabosia se bunga se bate buna baoneria moyo go etani ligwe miye mo cha saba Kenya. Unfortunately, Honorable Kimose has declined his appointment and he has written to the Clerk of the National Assembly, and I will read his letter to the Clerk of the National Assembly. Oyo kaberi mubungo wasi mo grango Vincent Kemosiniga kanogo choro kwayo no mure wense muno mompazi na boyo ai commission go cha senseria ya Ghana na sekigo se ntokomanye. Omoitongo. Wakiro. Kayak ngaki mau abokire ma. Na abokire iga. Abana abokire ngang cengkor ala iga. Kuru korong punya kulit. Abang dia mau bokit.
Mwana, kuya mwana sana. Ngakua huko. Kuya kabisa. Naona chirai na mukire mami. Na tumira mangana ngatumira ne lakini sidakoro. Inde ntumirana no mwisho yo mwana. Ngamotebia ko yakanyora gwachire gokora mazoezi. Nimanyete ya mazoezi. Gato korera gase nyokare. Urasoka de. Buya mono. Nyora ngayo wanjete kokorera yang ini mete sebantu batali punya korora. Asali bagari. Asali nyokata korora. Buya kabis. Bono. Mukai. Ngana nira iga. Noka ko nya kueta nyaga na mu swati no. Mai titirango kibuya. Tirango kibuya. Ano mwana oyo twomera na linde iga sokirio mogeni gochia. Nkamukwana. Ngane yeng nyoka ka bwate mai ja ngakionye igwete ngakibu kuno bonga bwa. Omaete nyamuzi. Eba tebanga wa naye ko kare bukero kanye emurei. Bona akitaka nakingere ko mokuri sana. Sasa jana sina nyote bado kwenye kulike matera. Na tente ko mokwanira lakini bona atera nere ile tarante. Ngige kogera abantu batete bunkwanira igoro yukuriko gotera. Baka bono nanya ku understanding ngige kogera mama akoranga mbube kero kurika matera. Nakyo konyora nasoka nagenda kogera mata ya seme. Kogera nka tingonyora ibaka kuikaransanse. Ndike matera ondatari go chansu. Nkibono kogera kiro mondatari kutaka korangi ngingo korani kiyama. Ubukano tadi aku akabukita. Kose ayana manyinga na pi. Yani omanye koro yana mune igwete buya. Ke ukia na ngira asira. Yani ga nandi bona ayo buya waikire chinga kijiri. Abantu babatera babeka musenga ya sena mukobeka. Buatan yang jaga tu, Boro, boro, na chote kwa. Aku sih ngarang aku. Joto mai, jono mau kai. Ada mau kai bol? Jono mau kai. Kamu dah betul ni? Mau bekai ni mama yang dekat. Kalau mau kai na mau yang kecil yang tahu, mana kamu? Pasti. Ibu ante produser ya. Ada di mana mana kita menjadi mana kamu? Mokaya no ada. Kalau uang ni mana kau jadi apa? Jangan soalnya pada punya sponsor kan orang dekat. Ada mantu ni, dia mau nyamu pen, ini mau kerot, ini dia tak makan pen. Oke, nah, lo ayah no nyamu tak? Kamu kata bantu, kamu kata bantu. Oh, nak buat tu nyamu, kita nak besok kalau kau nak. Nyomu, utara nyomu. Nyomu mapema. Tuanze mnyako madego mnyokere. Mama yenu. Halafu, wante ya ene producer. Matarakia yuko chi. Terango producer matara andong. Onzi kona bao konyara ko producer. Ngakinere nasa wakati batera, kumo nchome. Into bugachikambera bobe. Na kioro che mwandang irore ngi chonkon. Wana na wakando oirore, ondegi, batene kawoko. Abongo wako. Tingwe bangare ndenche ngori. Sawa bange. Na moto mukayo mta. Na wako mode tu na wako na wala mtu na nesi ngole na bango wako. Oh. Ndo sandi. Sawa ikayo yo. Sawa isa bari nje. Mala naye. Hai.
Maine pine sini kota. Ibintu mbirengo kora mama. Tuwa tuna mavera kurwa kaikaranste kurwa mami na chiri na busire iskari na chori rubi na chiri na nyore na ndie busira na chiri kubambusebiro kurwa sana gutigete nole kuri mami. Ono mama ngisino meta mangana social media. Kikwa bwa dress miyo kweba kerege. Yame kimaite esi minengia lakini orora byate kuirana waberera sisi miyeka wakabirengere byana ndiro ndebina online yuko online yengi okoro ono mama kakinga yote ketenchengende agote tenso akakoro kangisi no mete muna nyanja mago tokora gai jabona karando online okora bobe etinda rabo lakini you are taking a lot of time online. That's my concern. Yeah, mama. Jina bonde baba. Yeah, yego turi na ko addictive nesimu. Esi. Jira tero na rwase simu. Nanyego bono uko inikare chuboro. Manya na achire bintu manya mbira sibi. Na nyoranga amatera ya mogotera andi taria ya bie. No nyano umurana araiga bumugwanu nde twasomete ne omanyete akubeka Facebook ubeka WhatsApp ubeka YouTube yani siku hizi batu muna mutakali kwa ni chikomba giti yani onyorereza yani umanye munanyugwete buya uzari no tukubeka ibintu buri abantu barora mpaka abantu bari maje mu ko yubaka baso mwana one bona alikuwa aranduka aye kwa banduka pi nkige kogera abantu batari ku understanding ni mirimo yane ikineke wakirimi yane nteze gukorera imiro hande umanyete no ninje na tebi nyoko umanye tu taraji konya beka abantu bategerere oikora kare plastic yani uratera ono muntu obuganga bono kwaere banyu lakini aye kachibosio njina koira makoko na maguru ogende buti kabisa ayotere gokorora gote nyamusio ko wekero bokima ko yana na buchi mete mata ali akonye kuji aye kwero lakini rende do edaraja kore para kende gare kore ta singi do musto chi gangko hale pia rinde moraranja nai bomo ke na acha gukorigia iga mumba mazoezi ya munuko nyokara abantu banyaigura abantu mbatagete kuko support ko amagoro ngai umwe producer yachire gukorigia erinde beka mangana ayo kera nkurate naigwete kunya kugwanwa paka nawe bimwana byajagire kotera ngego sa abana ba choji bale ba ikabuga bana ba choji mbara byaba ngale ko yuna no kotera kumbo kotera uko omuntu nara atieta akaterie producer one gukorigia tima tinga kwa igwanga na acha gukorigia na acha kumurigie lakini tatu mete aina ara koleta mangana mama ngoteba amubeketa mariyo agerira mukorire bari makonya gotera tera baka gakini bwa singu cyo kubekera mukaya ayo ngano nyanya mwana mutongo yaiga abatwara ni maeta asengoja kukunaiga asengoja atoni ngoja kupataiga nyoka irenze irengora imate kina kikiarere akunyoka iburu akunyo gukwana osena ki amangana ndo kubekerero mwana one ataiyo lakini rene imaete mnangonya kuja kujisaiga na kuana nene
igo negosorio kwĩgia ya omoitongo buna yaretirwo simule na Ndizi TV kubwatana na muno mubagani o Camel Park.